Good morning. Timusay san the late Leonardo Mercado adda philosophy na idi ti Filipino philosophy. Ta isvidi iso na nagmission dito Abra Bigan dito Northern Luzon ket ti philosophy na datayo nga Pilipino adda di kung kunana nga diya mo nya tinapinpintas nga pangawag sakop kunana. Sakop. Kada iti sakop no DJ pulim kuma, DJ kapuunam. Ada na idumduma nga anya na ganan panagkakadwa. Ada na idumduma nga unity wano anyaman nga panagkakadwa. Da kayo makakabagyam agkakaaruba wano may sa lugar sakop kuna na DJ. Ora di pagtrabahuan tayo agbalin nga sakop kasla agbalin amay may sa pamilya. Nga either or dayta no nasaya at ti maaramid di may sa tao maitrace ije sakop na no kumana nagaramid ka na imbag ka taga-ubog dayta kunana ko mahnya no nagaramid ka dakes kastadad ta ubog haan lang nga siksika nga nagaramid no di mairaman amin karaman na amin awan ti mailaksid kas di ti bagbagana dito sakop ni Leonardo Mercado. Father Leonardo Mercado. Kawano daduma kas digamin ti datay nga Pilipino idta dagita west kadakwan Europe awon bibibiyang ti pampamilya isugarod nga no nalpasen no naaladak kay kayat da di pamilya dan pumanaw dan into no lumakay bumakad dan ipaddan to di home care ipandan to jayen kakaasin to jayen dinanto pay ammo dinanto pay nadlaw nga natayen kada tayo met sa Bali naging gana nga aglaklakay agbakbakad na nang kintatang tayo aging gana nga ninanang kintatang matarak na di anak na aging gana di apo na aging gana ti apo ti tumang aging gana ti apo ti kuko tartarak na nanto pay laeng haan nga maawang kanya tayo takas jay ti family strong family ties kanya tayo isuda awan bibibiyang dan no naganaken nag 18 years old din makamu kabiyag mon makamu akmo ti biyag kon kas jay kanya da tayo sa Bali at the strong family ties tayo nga napigpig sa pay ngam jak amo no nya kapigsana nya ka either no nasaya at mairaman no dakes mairaman apaya ito gamin ti paggapuan ti di gamin pamilya ti paggapuan ti nasaya at kendakes a tao kukuna tayo idikalman ti dagiti tema tayo kadagiti Domingo kuna tayo life is beautiful kuna tayo learn to see the beauty in everything kuna tayo idikalman tatamot ti kuna tayo maikadwa moral values start at home kuna dayay no adda kuna da nga charity begins at home moral values start at home. Ti moral values hanga na adal di ubing ijay pagadalan. Sekondary la dijay makatulong la dijay. But ti umuna nga pakaadalan na di unag ti pagtaengan. Isu ti umuna nga mangisuro. Hantay nga ekspektaren nga adda umay kanya ka apaw bagbagaan man daytoy apaw apaya adda salsalawasaw na 2 minutes kam lang agkita kabaulak nga bagbagaan uno is there something wrong in the family no daytoy daduma ka adda jay unag ti pamilya ti paggapuan na nalakan nyami amot ang perfect ti pamilya mi ngam nalambing kami mot ang kakabsat aglilinlambing kami hindi pa ilaubing kami nagmayat man dijay panunutom nga dijay di pamilya di ubing kami nakasimsimple ti ambisyon mi nakaragragsak awan brief ko idi uri tatama bot-bot pay laeng gasam ti pagbadok idi ubingak hana agsapsapin dati bado ni amang ko nga nagayad tapno doble da jayen adda t-shirt mon adda pay brief mo jayen uri agi inuli kay ti mangga ay kuno na isagod ta nagdakkel at t-shirt ka gonggona mo nabitin kad jayen. Kanagsimple man di ambisyon mi. Nakas pangarigan ko magaputada kami ka taga-ududong. Imbag kanya yo taga-sete kayo. Ada set-sete yo.
Ayawam magkidi taga-barbaryo kami kano umay kam ti ili ko nada agudong ti pangawag mi nya hanyong ammo day tita naba nang kay nga rod taltalot eduduwan sa tilugan nga agbibiyahe diyan mi di naabotak pala ti kalesa nga mapagpuot ko kaumay tilugan no sumangpot ni amang min nagsimple ambisyon min anya daya wano ni inang ko kumana pandya tiyendaan. Wow, amo mi imagine ko kadakam ko mga agkakabsat ka kaslangay dagitay anak ti bilit ijay umok nga na sumangpot ni inang ka monggo na kaladuulan na kami nga pakanen kasi ko matiigas wano kala no sumangpot ni inang ka datan inang nga yes amo ti ambisyon mi adala ket tinapay. Wow, kompleto ti biag mi dayjayan inang adda tinapay. No adda, wow, iganam, sikati agiwaras. Sikati agiwaras. Haan nga dito, kinamot nga kasi yan, nga dito. Kaslakan niya yung pangkay nakipunusyon ko, kakaasin na po, bakit ka uray la madalab to? Excreenan nyo pa, box outan nyo pa, ito yung una nga bakit. Ayat mo lang makaala ka tiplato, Diyos ko, nagalas. Kada Jessica, ijay pa lang mangrugin. Kana minsan ni inang ko nagyawid ti pandesal na dayday inang magamin ka siyempre rigat mo ti adda nga rigat no nahan nga nakagatang tagkurang igatang na amumi nga awan igatang na adda tinapay na uram di jay paglakwan ijay kurba ko na ay kadi Domingo mo laka nga mauram data nga bikiri matang dahil di amang ko na sirsirib na napanjiili agbisikleta yo ganda nga takataptapok kada na ako agbisikleta itan sumangpad amang adda tinapay gumatang ako mga haan nga gimatangan apaya agmukmukat mo di aglakaw awang gayam igatang agas jela ang nagsimple man di ambisyon nga subangpad ni ading ko inimanang ko sikat agiwaras. Siyempre kinaanan da kay nga dadadakil aki daras yung makan ni ading ko put-put-putan na mo di pandesal na aging ganang aglingling utan iganan to pay laeng hindi ko ka amuti pangawag mi kanyamin no dumawat ka amot ti saong amot no kunam kay nga saon ikanakmot insa mul ni ading ko sana pinawaywayan basit mas jatap nahan nga makagaten ani manang inyon oneg ni manang di kagat na. Idi agsina da nagngurab at nakagat na mo di sobil na dayaya. Dakas jayaw. Nalambing kami ngam ijay pala ang balay ure simple at tinapay mangrugin ti adal di ubing. Ikan na di ited na di inuuna ni warasam dagiti addim. Values dayjayan, galad dayjayan. Ijay pala ang mangrugrugin nga maisurusuro dayjay ubing. Iso nga na pangkay nagbasa taadda kilabban ijay kardero you do not know kilabban because you are rich rice kano makita nga adda pay latalo nga ading mo nga napan nagahamukanen amin di ka laki intidaan dagita addimon masanutan ka ijay pay laeng da kayumet ka imbes nga sursuruan yo galad nga rod nga agga po di pamilya ka sabali mo ti isuro yo inggatangam ti tinapay darsum akanen dadtadarwar nga agaayam dawaten da pinagbalin mo abokatot ta anak mo pinagbalin mo nga imot dayta apom ijay pala ang mangrugin ti adal. No, day ayam na kabuludan na ka, tilpakan na ka, agsangit haan alay, pabulod mo mat, isublinan to. Gumatang ka mo tayo, ayam mo kami, ninyo kami ti, nagawid ka di balayaw. Naalas. Iso nga uri, ilpay na ang iji unag ti balay, mangrugin ti adal, iji ti paggapan na. Kanagsaya at anggas, pangarigan ko ma, ada ya ibagam iji apom apo ong tak ji apo kapaya inggatangag ti jilies impad padawat naki din wow inungtam nga agbalin nga generous ta apom agpayso ang agkurkurang tayo agpayso ang haan nga adu ti igatang tayo ngem no ji isurum iji ubing ka managim bubukod isu at idumagkalan na no ti isurum ki jela bagbagi na ti sursuruan ay serserbian na isu at idumagkalan na
Kuray ti panagtrabaho paggapon na di unag ti balay. No haam mo nga inruam ti value, ti patag, ti panagtrabaho, panagsimple nga panagtrabaho, ay talaga awasi-wasi Hindi ka mo no daduma ka haang kami mga nakadaldalos ata di yun to ka kunamot. No day tayo nag-iinaw da. Kada makita nga ginalpas nga naginaw kada pay labula ti naginawan mo inna po yung agkariwala di lababo as laglit-liteng di labaya. Diyak mo. Ang mga ibaga nga nadalos apaya kas diya nga rod to dalas inna po yung ikatam apaya isugarod ti masipot. Kada mo dagiti naginawon ulo kasi pimanawon ala agbubukol da diya dagiti inna po kada siit kada nagsultupan ti gusipeng kada nya dagiti adda diya agkariwala di lababo ulo ala sa bali apaya diya nga rod narwam. Ngalagay ni manang ko ti paglabaan mi idi pagsaduan pagsaduan adda gripo nga to di balay di apong mi adda hos in English kon hos guma mapan ija ti balay bumbaan mi dati sinublan you know sinublan bigger than silyasi bigger than paryok dayay dakkel di paglutuan ti tagapulot ija di hos agas ja bumbaan mi. Ja, ije ti pagpainuman ti day ka paglabad manang ko agbumbumba kam kini may manang ko nga basbasit jak amo no sin nang manang kon ti aglablabat ti kaadumi ka jak maikabisa mamanang kon agbumbumba kami. Ano apay mga agbumbumba kami dakam para bumba adda pasurot na nga ulaw. You know ulaw kite. Agul-ulaw kami mat. Agbumbumba kami awanen ati umay nga danuman at agay ay ayam kam garod. Nakatalikudak agbumbumban mana nasiputan ni manang ko naswitik ka dati manang ko agbumbumba janjaran kung kuna nagadatagayam ni manang ko nakaiganti sanot libet kuna natabukot kanay ibaga na no trabaho no ay ayam ngam siyempre ubing nga rod ngam di jila ang panakabaot haan nga perfect a family ngam di pala panakabaot ibagbaga na nga ipatagyo aday ta trabaho yo. Ipatagyo saya atin yo ati agtrabaho. Ije nga ti paggapuan na. Inton dumakkel di ubing paggapuan na nga rod. Anya tinasaya at nga ibunga na kaya na at the work ethics na. Oray panawam kaya na kadi nga trabahon di jay nabati nga trabaho. Nga trabaho na. Wano na pimanaw ka kipimanaw mat. Maipapan iti makan sa nikwa ammo na kadi nga ibingayan di jay kapamilya na nagalas nga panunutin nga ammo yo tatakakabsat ti uso haanen nga pinnabanangan ti pamilya ti kasapulan tatan pinaragsakan nya ti saludsuden na is not how rich your family is. Kas ano ka ba nang ti pamilyam? No. Ay, anyo mga ibaga, ang agapot at da kwarta mong ka naragsak kayon. Ay, ana. Ang agapot at da adal yun ka naragsak kayo nga sa kapamilyan. Ay, ana. Tisal sa ludsudan na tatan, kas ano kayo karagsak asa nga pamilya. Nga addaman apagkapsutan ti tunggal maysa addaman individual differences adda nga agkadot-dutan apay gamin nga agkadot-dot kayo ang agkabsat adda dagiti ang agkadot-dutan ngam ti salsaludsudanan kas ano kayo karagsak akas maysa a pamilya haan nga gapot adda sa ni kwamong ka naragsak kayon ay no haan nga gapot adda adal yun naragsak kayon ay no haga po tadda logan yun una adda balayo na pindas no haan nagrigat akitaan ti kami no lako mahaw I wish nga si bibiyag pay ni inang ko nga magkabkabo ko mga tatatan mundo ni amang ko nasapad ang magamin niya pimusay how I wish nga dada ko mamot nagrigat nga panunutan nga di adal dagiti anak nagadudag kakabsat kayang-kaya damot amin ngam dananang kintatang adadadjay nga duduwa nga agkabalay nga awan mangawat kadakwada. This is Filipino heart daytoy puso ti Pilipino daytoy
Masaktan ka no makita nga dijay ni nanang kinitatang nga kalpasan nga nagsakripisyo da para king ka, idi ka sa pulan da ka, awang ka. Idi ka sa pula, idi agkapsot da, ayan mo. At dapat na kita duma pamilya. Nagrigat a panunutan. Dananang kintatang gaputirigat tibiyag, ti in focus da piman ijay ko pamilya da ka, either di inunaan, wala inuod dyan, pinagadal da, pinagsimpada, handa nga nasa, handa nakabailan nga pinaadal amin, wala pinadakkel nga nasaya at amin dagiti daduma. Di to nakaadal, ijay pamilya, isuntot na ar-ari, isuntot na ag-agom, isuntot na katurturay, dagiti kakabsat na nga nakaadal piman agtungtong idalatan, awanan ti karkarbanganda. Wow, anya klase ti pamilya dayta. Nagsakit a panunutan. Nagdagsen a panunutan. Apa yan, naggapwan na nga ta. Naggapwan na nga ta dayjay. Sigurado naggapumaglaan di unag ti pamilya. Iso garod nga sensitive nga rod ti panagpadakkel ti pamilya haan nga ang angaw. Nagrigat a panunutan nga daytay agkalasa kayon. Apaya, siyempre nagan-anak kayo, nagkabalay kayon. Adda plano na basta makasurvive. Basta makasurvive, nagrigat ako mahang kumaang kasjay. Alat at ti ebanghelyo tayo, pampamilya. Sa nga pulo o patakapututan manipod kini Abraham, aging kini David, ni David aging ganang napagtalaw da di Babylonia, napagtalaw da napanda di Babylonia, aging gana kini Apo Jesus. Na-trace da di pamilya, nakita da di pamilya. Apa yang amin nga biruken da, tani Apo Jesus haan nga makapagbalin nga ari, no, dagiti ninuno na, haan nga ninuno dagiti ari, nga isoda ka na pigsa nga min di kapuunan ti ar-ari ken slaves nya. No slave ka laeng, no daytay tauhan ka laeng, haang ka makapagbalin nga ari. Iso nga interest da. Kinita da di root of the family. Kinakita da ni Apo Jesus iso may nga ari. Kano kitaan tayo mo di pamilya tayo. Anya mo ti matrace da. Dati ko mati pamilyam. Nya ta kaya mo nga pilyonan. Anya ti kaya mo nga pilyon dahi nga pamilyam. Makita da ka di kapintas, makita da ka di apagwadan, makita da ka di nga adda na pintas agalad. Uno dahi nga pamilya ka, nakunada na siya ka delikadon. Huwag kakabsat. Dahi na santo na pamilya ni Apo San Jose, ni Apo Santa Maria, ni Apo Jesus, sigurado ang anap-napnuan iti moral values. Dahi ati pagadawan tayo iti galad. Ni Apo Santa Maria, nakapakpakumbaba, ni Apo San Jose, silent type. Imagine idi, ore pala di teologya na. Napadasan nga ta mga binugkawan ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose. Napan kumamo nakibuda di ka arroba ni Apo San Jose ka, insyat na maka, anya beautiful son. Siyempre pamilya damot, tao damot niya. Napadasa nga taga binugkawan mo ni Apo Santa Maria. Siyempre na Apo San Jose, nasingpet, na silent type. Ni Apo Santa Maria, siyempre di emana, masango na pa ilang atamot, ti agbugkaw, di akamo, ngam na imagine, haamot, nagbinugkaw da ko ma. Lo, kung ako mama ni Apo San Jose, kada ni Apo Jesus, iyang agmulmulang, lo, agan anudan, lo, may weather ken pakyaw da gito, ipunado. Kaya di ko makikita di pamilya ni Apo San Jose, di ati pagguyudan, sumakduan, iti galad. Di ko di pamilya, dito holy family, iso ko ati paggapuan dagiti moral values nga mabalin tayo, nga isuot, ija unag ti pamilya tayo. Addaan kinapakumbaba, naulimag nga agtrab-trabaho, kang runaan na launay, nasantuan, taadda ni Apo Jesus ijay. Kaya pamilya tayo, no adda ni Apo Jesus ita pamilya, sigurado, dagiti galad, dagiti values, moral values, rumwar dita. Oray nga tano, agkakasirib, dagiti anak mo. No di da ka pa'y dayawan.
Sumangpet dananang kintatang, nakalaktarwangan, wano saan, ada salud sodem, kinugtaran na jirwangan. Yes, they have all the minds, the sirib. Ngamnahan na kapay respetarin nga naganak, pangalaam nga rod ti moral values dita. Wan adda di agadal ta anak mo nakasirsirib, umululi di stage nga umawawat ti diploma kada dagitay medalya. Ngam di respeto na king ka, dimpay maibaon nga aglaba, dimpay maibaon nga agtrabaho di unig ti balay. Umanay nga taday di adal laeng. Siguro haan. Inton dimmakkel day tanga anak, yes nakasirsirib, he or she has all the degrees. Amin nga income nagpipintas, nagdadakkelan, magatang na di kayat na, ngam di ayat di relationship, the mother and the daughter, the son and the father, genuine nga ta. Uray ko na tayo nga wan nakaadalin nagmayat, ngam di ragsak nga agkikita akas pamilya, adda nga ta. Dahil ti kuha na dahil ti kakabsat, dahil ti no ti nasantuan a pamilya ti pampanunutan tayo, na di ay paggapuan ko na tayo nga rod ka moral values start at home, naggapuan na iyo unag ti pamilya. Alano ang hampay nga naator, mabalin pay laeng aturen. Awan ti perfect a family, uray agdipa-dipa tayo, agtambli-tambling tayo, awan ti perfect a family. Nila nga tao, holy family. Jesus, Joseph, and Mary. Ngam da tayo, han nga perfect. Adala ta differences. Adala ta pagkapsutan. Ngam mabalin tayo, nga agbalin anaragsak babaan ti panagkikin na awatan. Anya ti may sa tulbak na, no adda ni Apo Jesus ita pamilya. Laglagi pan tayo dayta. Haan nga kasapulan tayo ti sirib. Nagririga mo no kunang tayo. kunang ni nanang, kunang ni tatang. Palo amin nga anak nga kunkunang madimot ten wamot ati kasjay nga ta. Kasapulan tayo mo ti sirib. Yes, kasapulan tayo mo ti sanikwa. Ngam no isuda tinang dadael ita pamilya ay nagkamali ka. Kang runaan atulbak ko na tayo, tinay agbalin nga na santuan, tapno agbalin nga pagumukan ti moral values ti pamilya ni Apo Jesus no adda dita. Iso nga idaton tayo kini Apo Jesus dagiti amin a pampamilya. Ikararagan tayo dagiti maririribok, dagiti masulsulisog, dagiti maupupay a pamilya. Ngon dagiti mauawanan tinamnama, gapo iti rigat ti biag, gapo ti adu a pannubok. Ikararagan tayo dagiti pamilya nga adayo, tiri na, ti puso, ti tunggal maysa. Ikararagan tayo dagiti pamilya anawara, nagado, tinawara a pamilya. Agtutuok dagiti anak, gapo ti kinakapsot dagiti naganak. Agladladingit dagiti naganak, gapo ti kinagubsang dagiti anak. Dagiti ti karit ti pamilya tayo. May sa siguro ti makasulbar anya dayjay sumrek ni Apo Jesus id tauneg ti pamilya.